Uca kiki none? Uca kiki? Uca kiki? Awas nanti Lu. Uca kiki none? Uca kiki? Uca kiki? Munir. Gitu. Bapak kita Munir. Bapak kita Munir. Gitu. Nggak bisa kamu nih. Nggak bisa kamu nih. Munir. Jangan Munir. Jangan Munir. Jangan Munir. Baba, jangan kecil, jangan kecil. Jangan kecil, jangan kecil. Gel buraya gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Ama tukuri pata chanu. Buru moto tukamera na mbere na mbere. Awikiro. Oh, kiro. Oh, kiro. Oh, kiro. Oh, kiro. Bora kiro wewe. Bora kiro wewe. Bora. Bora kiro kiro. Muraka jina mwicho kiro. Muraka jina mwicho kiro. Musubize munira wani. Muraka jina mwicho kiro. Wewe jamura jina mwicho. Wewe muraka jina kore. Je muraka. Muraka jina kore. Urabona. Buri munsi uzabikira ibyo ushaka byose ndakureka. Wewe kumureka jina kwereka jewe. Urabona. Buri munsi umuntu yigira ibyo yigira ugashaka kuzana uburoho. Amahirwe yose nuko umuntu mureka cyo tugenda jewe. Baba jena kujona akatogaruka jewe. Jeka togaruka nzomwica jewe. Je nzomwica jewe. Ne. Urabona. Jena ari kumwica, jena ari kumwishyura jewe. Tugende. Jena ari kumureka je nkamwereka jewe. Ugabira raje agira ibyo ashaka. Jena ari kumwica jena kura jewe. Jena kura jena kura. Kura. Jewe. Umviriza rero mwana, urazi igituma ndaguhamagara? Yego. Jewe burya naratangaye kubona ujya munsi uza ukaturamutsa twese, ukibuka ko ndi bibi, wari wabonye nyokwanyu, wabonye papa uramwibuka, abantu bose urabamenya, mugabo Jimmy ngo ntawe wibuka. Ni ibintu kuri je ntabeshe. Kandi ukuntu kuri kandi no muyanama nabibabwiye abantu bose baza babibwira je ubwo sinzi. Uyo muntu ngo ni Jimmy. Jewe ntawe nzi kandi nukuri ntawe nzi je mbere niyo numvise muri kumuna namumvira nza numva noze itanguye kuza. Yani aranasesema. Rero usesemwa n'umuntu utibukaho. None ko mumumbwira mugaca munamunyereka sindamwiyumvamo kandi sinumva ko nzopfa ndanamwiyumvishijemo. Ariko reka je ndakubaza ikintu. Umuntu uwa Jimmy niwe wamuzanye ngaha. Ndakwereka wari wicaye muri iyo ntebe. Nawe yari yicaye impande yawe. Mu kumuraba utwenga twe Akabana jije numva uryohewe. None ukambwira ngo urasese umwiyumvira. Jewe ndanamubonye gusa ndamwiyumvira byose shaka no kumwiyumvira. Nje ndanamwumvira numva kumva urumva iyo umubonye ntiwibuka ko ari wa wundi uzi ubona mu bindi ikindi kintu. Kuko aranashisha. Ubona ko ari ikintu cy'igikoko. Aranashisha. Hana kumubona mu gikoko gusa iki. Yani sinumva ko yonandamutsa cyangwa ngo ibite. Agukoreka. Sinkeneye. Sinkeneye kabisa. Na kandi uyo muntu bigenda gusavye urazi ko ari we duhuza. Jewe iryo zina ryo umuntu ushaka kuzoswa kuryumva. Sindamukeneye kabisa sindamukeneye. Abarundi burya bagiye baraca imigani bayizi. Ico umuntu atarabona acerekwa no kuramba. Ubu nyene karashize ingani unyemeze yuko umuntu mwagendanye, mwakundanye, mwagiye mukagurana ibintu byo kubaka urugo. Ushobora kunyemeza ndetse kudashobora kwibuka n'ingene hasa wumva ko ushobora kugira kida gatima ko kumukunda na gato. Habe no mu ndoto nta n'umunsi n'umwe nigera ndamuruta sinzi. Nta na gato ahubwo je nanamvugishije no kundamutsa gusa. Numva benga namuhurusha. Ariko reka kamaze ni sindamukeneye kabisa. Kurabe neza ubimbwire neza ndakuraba. Aho nyene wumva ko Jimmy atawuzi. Ntawe nzi n'ukuri sinibaza ko no mu buzima bwanje je noba narigeze no kubonana nawe cyangwa no kusinzi. Ese ukunda gukunda. Ankunda vyahiye. Ese ukunda gufite ujye. Yanyoyera umugisha namve ku mutwe. None hajya wamuzana ngaha. Ryari jewe ko tawunigeze nzana ngaha bibi nawe wenyine ngaho watangwe gusaza ubu niho nkivyemera. Nta wigeze ubona ngaha. Nta wigeze uzana ngaha. Sinumwe. Ivyo ntimuze muvuga muraraba neza namwe. Jane maze ko ari akantu kagihaze mu mutwe. Reka vraiment ndakomeye. Ndi dori ndibuye. Nukuri. Ari akantu katagenda neza. Byose bimeze neza mu mutwe je ndakurahiye. Nukuri. Ushaka kumbwira ko jewe ari je shaje. Ku myaka yanjye ngo nije shaje amo ntashobora kwibuka n'uwo nigeze. Wewe wabirose mu ndoto wewe. Na nyokwanyu yarabirose, uzubaze nyokwanyu basiko kutigize kumuzana None ngace. bibi impamvu yotuma uwo muhungu ntamwibuka naramubonye wombwira niyi? Hari iriho. Ntayihari. None ko mwese ndabibuka, muto wanje nkamwibuka, mama nkamwibuka, tante Oya, wanje nkamwibuka, ni biri papa, muri wewe. Tonto bose nkabibuka Ni ibintu biri muri wewe, we ntiwobibona. Hama bice binyibagiza. Ego, iyo umuntu ari wenyine ntiyibona ku bwiza, ubwiza bubonwa Turetse n'umuntu. Nivyo ndabizi. Wowe rero ingorane ufise ntuzibona ko nitwe tuzibona. Urumva ikosa si iry'iwanje kuko je ntawenzi vraiment, kandi sinoguma niyemeza kuguma ngo nogenda gukundana n'umuntu ngo tugende ducudike hamwe atawenzi. Oya, hari igituma. Bikunda kandi vraiment bibi nta n'uwo nkunda nubwo yoza kunsaba urukundo aze kumpropoza, kandi sinumva ko nupfa Uba ndanamwemerera. Utamwiyumva. Imana y'ikigongo, sinkereye kabisa. Yani mu bantu niyo ndamubonye no mw'ibarabara nkariya nza numva kabisa menga iryo barabara ni Umuhungu mwiza nka ivyo kurya. biramutuna. Eh? Ubwo bwiza arabushire arabujana iwabo, ahubwo mumubwira amve inyuma kabisa. Ubu rero ubu niyaza no ngaho iwanje sinze namwakira. Fukuza. Mfukuze. Umubwete genda. Yambere Nta kibanza yambere bafise. Umwana mwiza sinomwirukana. Sawa rero, uramwakira nyamba uzomurondera dusabe jaho sindimo. Sa. Ni ukuri aho sindimo, yani we mbuze umuntu ntaba nshaka no kubona, ndamubonye nza numva umenga ni urusogoro rero imbere zanje, sindanamukeneye kabisa. Ashaho. Mubwete wari winjiye wibagiye inzira ebana wahisemo nabi. Uwaronse ngo ntiyongeza, ukumva asuye kugira icyo ndakubarira nzoba ndi umusazi. Ni ukuri, nabonye yuko Oya, nukuri. naho nogira gute, Nta kabisa. hari ikintu Oya, nsabira nironkere iyundi mu kijya kintu Ntungarire kandi kijya nongere. kintu mbona kijya kintu cyagutwaye mu ishyamba, nicyo cyatumye wibagirana Jimmy kiriho. Hari icyatumye, nimba ari umuhuru umwanke baguhaye, nimba ari biki Muhuru baguhaye. umwanke? Eh, hariho ibintu nawe Ngo muhuru umwanya? Eh, hari ibintu nawe numva bavuga ngo bataye umuntu bamusize ibintu Ntavyo bita basiga ko ngo jewe muhuru umwanke. Urumva rero ico kintu bakigusize, uwo muntu ushobora kumenya ngo namavyi aranuka nawe. Sinzi. Rero nivyo ariko ndabona, Nawe ayo mavyi nivyo yagiye- byabaye. Yagiye agahura we, nyamara n'Imana ntiyavyemeye. Imana. None ko yahuze we nahuze. Ushima ari we. Imana yavyemeye ko Imana izobikora, uzorongorwa nawe. Jewe? Kanakubise. Jewe? Ujya nyene. Imana y'ikigo, ntacitwa umwuzukuru wawe. Ujya. Ntacitwa umwuzukuru. Azoguma ari umwuzukuru wanje kandi niwe azokurongora. Mu yindi isi, apana y'isi. Iyindi si. Apana y'isi. Irya si nyene, iyi nyene, iyi nyene ujya azokubera Banje. umugabo kandi ujya niwe muzobana. Aha biba urashigika ko mbana n'umuntu ntokunda kweli? Uzomukunda. Ninde, jewe? Ego. Ah, ndare- Ivyo ni ivyo. Nta n'ibiri mu muntu. Ivyo bikuriko canke bimuriko nivyo vyatumye umwanka, ariko ico nzi jewe ndaremye kuri aya mava yubona uzomukunda. Musenga kweli, oyo musengera, ariko jewe Uzosenga. Asha, nubwo yoraramo kweli akaraririruka nka hehe. Ndamugara nasesema sinzi mbwiyo ariko barambwira ngo kirankunda ndagikunda, ni bapfuma bavuga n'undi barabuze uwundi muhungu bapfuma banyegeka ko mpaka biriko barazana uwo mukini kweli sikigariwe. Umeze gute nano? Abana biriko biraza buke buke. None uru runtu washize ngaha kume ngo kwa muganga, ubwo bagushire kwa muganga warushize? Burya bo kwa muganga ntirwari bwiza, je nkunda uturamo udushurwe. Burya bo kwa muganga barashisha, baguma bana bananukiye urabona hano. None ibintu kwa muganga bagushirirako wowe uca ubikuraho? Utu dushurwe nitwo twiza, utu dushurwe dusa neza cane, turaryoshe no kuraje, nitwo twanryohera. Urabona mushikanje nyene usigaye umeze, ibi vyose naba ndakubwira, vya bintu vyose wakoze gushika naho ugera ku rugero rwo gushaka kwiyahura, ivyo nama ndakubwira buri gihe, ndaguhanura udashaka kumva. Iyo ataza kuba ari Imana igufasha wewe nk'ubu, wari kuba uri hehe? Umuryango twari kuba tumaze kuvuga duti twarabuze, twaratakaje mushika yacu na runyoho. Nk'ibi bintu ngino ugashiraho. Ibaza umuntu wari ufise ubuzima bwiza, uri ku mugabo, ubana neza n'umugabo wawe, umugora, mufise ubuzima bwiza, akugaburira, aguha ration, kugera ku rugero rwo gushaka kuja kwiyahura, ukita hasi nk'ubuyufa. Nawe uzokwamushimira Imana, usenga, kuko Imana yagukuye kure. Mbere ntiwari unakwiriye kwitwa inarunyonga, ahubwo jewe noguha n'irindi zina nkakwita mvuye kure, kuko wavuye kure nyene. Urabona ko Imana yagukijije vyinshi. Nawe rero utekane, uhinduke, usenge, usabe Imana ikigongo. Bibaye ngombwa ukaronka amafaranga, beau-frère akaraba yuko mushobora no kuja gukora urugendo rutagatifu hariya za Maka, mukajayo gukora hija. Bof. Bof. Uriko uratanga ubu nibwo buzima turimwo, nuko bimeze. Nuko asha. Uku niko mushikanje sigaye ameze. Asha, ntibyoroshe kweri. Uyu mwanya, iminsi yose nuko nyene. Ibyo gusengera kweri, ukubisengera kweri, nyandi hoho. Ntimuragira, ntimuraraba yuko basi utuma mutwara basi kwa rujansi, barabe ko mupira. Nivyo niko ndiyumvira iyo twamutwara kwa rujansi, ariko sinomwishoboza je jenyene. Dupange umunsi tugende tumutware kwa rujansi. Iyi minsi yose ni uko. Raba, raba, raba. Hari igihe akindi kaza ukamengo n'umuntu, ariko haciye uwundi umwanya mutoyi. Bari kuraba ibi bintu nimba vyokunda, tukaraba ko tumushikana kwa rujansi, basi batume bamugirira irya test ya EEG ipima mu mutwe, bakaraba yuko atangorane yagize, kuko ciye kumuraba ameze uko sinovyihanganira na gato kwenda. Biraboneka ko ari ikintu cyaparanganye mu mutwe. Mba mbabara cyane nukuri. Naje birambabaje rwose, mu mugore mwiza, mugore nkunda, umugore wanje, naho nukuri yangiriye amakosa, ariko rero sinari nkeneye ko yoba gutya. Hayi, urabye n'ahantu yiteye gabovu. Hari ahantu kure cyane. Munsi naho hari ibibuye byatari, hanyuma nahima wazi ko nahima Imana gusa niyo yamukuyeyo ibara. None tugire gute? Turabe ko byokunda ko yoja kwa rujansi. Yego, tumuhendahende kuzi kugira iza kurondora, turabe ko twomujyana kwa muganga. Babona, alo. Ikivyo. Ago bitabe. Ikivyo. Bo. Arasivye. Reka je ngende, reka ndabe ko noja kuraba, basi nsabe rendez-vous. Nsabe rendez-vous, basi tumutware ko turabe ko tumushikana, ko tumutwara kwa rujanti. Je sinovyihanganira ko kumubona ameze ukuntu, numva bimbabaza cyane. Nzari imbombo. Yego, ndakuzanira ibyo ushaka byose, sivyo? Sivyo? Asigara saba imbombo. Byose ndabikuzanira. Urivanga. Nta kibazo, sivyo? Nta kibazo. Zara kaduka. Aha ni Imana gusa.